promised that we would find you if we search for you with our whole heart. So we give you our whole heart tonight. How precious, how
feaule nei e so mo le tusi le falinga. O leo la moli atu ia feaule nei e so mo le fa mala mo mai no le tusi le falinga. O leo to e po se lilo o botua benino le lei fa mala mo manga o por kalame le atua mo le kalesia mo o e ma o mai tato e o lava i tangata i leo fia i le atua. Mo uma o le fata oto e le atua lana por kalame e lea i fo i seisi e fa benana tau fia lea por kalame. Pe te musu ai, pe te le manao i ai tau nuu lava. O se por kalame e tau nuu ai upo toina. O le tia e le seua. O le tau e velo le manino, o le purufana e le malofia. Amene. Nei seisi e failoto i ai le nei por kalame. Pa wao lea na le tatou tani le teimi e tau nuu ai. Ma le teimi e wha benana tupu ai, ma le teimi e wha benana na o mai ai. Ai ua uma o le malino, ua uma foi na ta oto. E leto e whai ei se loto se tangata. A le whiauna leo lo i tutonu le taupuna nei. O le whiau lea mo tatou le teimi nei se o atu le teimi e tau nuu ai mea uma ia o tau whalongongo i ai. O lo iai tonu le tala le nei wha benana le wha matalaina i le li. O leo la o tau whaitau le whai upu mua e whangata le surma le tonu. Ma tei o lua surma lima, a le whai upu mua e whangata le lua surma le tonu. A maua wha mai amene. Sauni whaitau, ia. O ia o na poe tu saile malo le langi ma tau pou e tō se fulu. O e na ave a latou la mepa. Ma latou atu e whafta ia i le whatoa whai a wā. Ua popoto le tō limo i latou. Ai va lea le to lima. O e va lea ua ave a latou la mepa. Ai le ia vea mani swau. A o e popoto ua ave ni swau ui a latou fangu. Fatasi ma latou la mepa. Ua tuai mai le fatoa whai a wā. Ona tau whai tule momoe ai leo i latou uma. Ua momoe lava. A ua o i le tūlua o pō. Ona saua i leo le alanga. Fauta. Ua sau le fatoa whai a wā. Ina o ia o tau e whafta ia i a te ia. Ona tutua i leo ia tau po umalava. Ma teu teu a latou la mepa. Ona whai atua i leo e va lea i e popoto. Au maini a o tau swa uma matou. A wao le ama mate a matou la mepa. A watali mai o e popoto. Ua whape mai. Ne ile lava ia i matou ma o tau. A ile leo no tau o i e whatau ma whatau mai ai ni a o tau. Wa latou o e whatau. Ona saua i lea o le whatoa whai a wā. O e wa sauni a foi wa latou urufale atu whatasi mo ia i le tau samaanga. Ona pupuni ai lea o le whaitutoa. E munmuri ane, ona o mai ai lea o isi tau pou. Ua whape mai. Lea li ie. Ia e tatala atu le pupuni mo i mātou. A ua tali atu o ia. Ua whape atu. E moni, o te whai atu i ate o tou. O te leiloa o tou. O lea. Yo tau mata lai. A wātou te leiloa le aso po le tu aso. E sa wai le atali o le tangata. Whaitau le whau pasuma le tonu, ia. O lea. Yo tau mata lai. A wātou te leiloa le aso po le tu aso. E sa wai le atali o le tangata. O le whiaula nā mo le kalesia. Pe a whai ua malama le kalesia le polkalame le atua. Lea wa uma o le whata oto le tusia le whalinga. Wa o tau mai le whalinga mua se ia whabenana o i le whalinga mulimuli. Ma wa manino foi lau tau sila. A le tala le nei i tau pou e tō se furu. Na pawa leo le tusia mawai. E te le maua le Mareko, e te le maua le Luka, e te le maua le Ioane, na le Mateio ai mawai. Ono le tele o mea o lo talanoa ai e su i lona toia fio whalua. O lo talanoa mai i le tusia le Mateio. Ai vaila le Mateio e lusu ma le wha, e so mai ma le lua sulu ma le lima. Ono wha matala i le i e su o tau poune i e tō se fulu. O le ata lea o le mea lea o lo whatali ai le kalesia. Pe lava o lo tau silafia o lo tato iai i le vaenga o le polkalame e le atua o le teimi o tangata nu ese. O lo walau mai le atua i tangata nu ese o mai ai le wha o le tanga. O mai ai le wha o le tanga.
O le teimi le nei o tau e whaola ina ai o tau nuese. Wa o tau loa i le teimi e toe a ngai ai le atua i lona nuu po le nuu na ia tau toa ai a Abrahamo o le nuu o Israel. Ai vai la le tusi al falinga o lo tau mai ai o lo whataritari le lalolangi le whainga malo fau o lo tulai mai e pulea le lalolangi. E ui ana le malamalama i ai to tele o tangata o le lalolangi. A leo o tau mai e le tusi pa ia o lo whatari le lalolangi le tulai mai o le whainga malo o le antikeriso. Na te pulea le lalolangi. A o lo whatari le kalesia i le fio mai o Yesu o ia o le whatoa. O ia o le whatoa. Whaiawa. E whatari la tātou le fio mai o le whatoa whaiawa. E whatari le lalolangi le fio mai o le antikeriso. Malana whainga malo o lo whabena no forfola mai le tusi al falinga. E lua mea no whai atu ia te outou au te leitua e lata lata ia tātou. O aia mea lua. O le a. O le oti ma le a. O le oti ma le sitianga. Whai rei ele tangata nai tawtafa. E le se whaatalitari ngā oti le tātou mea le whai. Whai ei ele se whaatalitari ngā oti. Amele. O le whaatalinga o le whatoa. O le mea na le whaatali e le kalesia. O le lalolangi le whaatali le a. Le whaatali le antikeriso le whainga malona e o mai e pulea la to. A oe le tangata o le kalesia Yesu Keriso. O lo e whaatali le whatoa whaiawa. Amene. O lo tātou whaatali nei le whatoa whaiawa. Au alo na fio mai. E mo ia la o le foi ia ma le oti amen. Fe tata na tafa ia ma le oti e wai le mo fai tato ta fiel na por calame amen. A le bene fai tato o fatali ngol fatto a faiava. Ai lo se fatali tali oti. Amen. Wa le si na pe u fatali tali oti amen. Fai o te fatali tali oti va vena e oti. O le mele fa mai tu spaio le fatari o le fatto a faiava o le fatari e fio mai amen. Alleluia. I ila ile tala lea. O lo au mai ai me fa o te mana o e fa mamalama ya o tou ile ia fa malu ia lo loto mai ta penai. Their purpose, their preparation, their problem and the blessing. Fa me ia la o tau fai vatu ya o e tai au nei. O le purpose of taupou nei e tos fulu. O le preparation of taupou nei e tos fulu. O le whawhi tauli na whengai mo le taupou nei. A toa mo le whamaluianga o i la tou e na whapena o na la tou o i le aso na sauai whato a whaiawa. E le nofo Yesu tu i tu tonu le tala lea o le whatos fulu taupou. E leo se mea taua na whatumu al tu spaia. O lo matua tau mai ai mea moni. O lo tau mai ai mea te tau ia te oe mau ona e loa ma e malamalama ai. A tātou whatari tari atu le aso e fio mai ai le li. E si tia lana e kalesia whawhei loa i lana mana mea. A wā o oe mau o le mana mea lea Yesu. Amen. Patalofa lesi e lo ta uo le mana mea le. Amen. O lo sau o ia fe lo i matatou. Amen. Can you say amen? Awa ke le kaukala mai ala ele amen mai ali amen. Ke fia la ngwa ngaka la fia la mai. Amen. Ai vai la ai. Fai upu mamua le la to fei tau fa popo. O ia ona poe tu saile malo le langi ma tau po e to se fulu. O e na ame a lato la mepa, ma lato watu e whafta ia i whato a whaiawa. Me mua lava, o le ale purpose, o le ale wha moe, sa iai nei tau pau e to se fulu. O le lato wha moe, ia wha tali atu le fio mai o le whato a whaiawa. E fia whei loa i ma le a. They want to meet with the crew. Ma wale al mea la toro.
They have the same goal, same purpose. Amen. La tau te fia whailoai I le whatoa whaiawa. Ea oe nei tai au. Se whaile tangata rau tau tafa. Ea, o kukusa ka wha moe moe o iai. Ah? E kukusa ka wha moe moe o iai. Ah? Pe e se hale a vanga ke whako a whaiawa ke whakaria kuia. Wha moe moe uma na lato wo ai o le whatalinga o le whatoa whaiawa. Amen. Ia whapenao na ia te oele nei langona. A walama le ia ise isi mea e whalave lave ai na ilo le whatalinga o le whatoa whaiawa. Amen. Ai tani tonu mai oe. Au tato iai nei lalolangi. Oka le telo lisi maunga o sa o lo o iai. Ai le malama foi la ile mea lea. E se foi au mea hawhaka kari o iai ai. Amene. O lesi o ngā whakari sa ngā wā mua mua. Amene. O lesi o rau kari le whalua po le whakoru. Amene. Pe e se foi au mea ngā whakari. A lea uma toa malino mai le tuspa ia. I le teimi lei le ka le sia. O lo lato whatali atu le whatoa le fio mai le whatoa whaiawa. E ui e peo se mea. Ua whabeng naona. Tau pea ma tau pea ma tau pea. Amene. E peo se. Se mea ua masani ai. Ua peo fiu foi talinga e whalongo. Ua whalongo pea ma whalongo pea. Ai whafonga mai o tau. O le mea tonu ale le tau te iai. O lo tatou whatani le fio mai le whatoa whaiawa. La le whatani le langi le fio mai le whainga malo. O le antikeriso. A le whainga malo e ali ali mai ta malo le al teimi e pai le tau ai tonu o Middle East. I le vau Israelu mai si atunu. O ina iloa le wala talata mai. Amene. A le whatani tatou le fio mai le whatoa whaiawa. O le manai alao. O le mea o lo whapenana iai. E te tau ona e tau mawhaina ia e. Milo tau au ma tangata o lo iai le wha moe moe ane e tas. Au e te pipi atu istangata e se ala tau mea la e kuni maka ia la ko. Amene. E tau mawhai e whapenana ona e. Ta pena pena foi oe. E peo oe o se tau pou o lo e whatali atu le fio mai o le whatoa whaiawa. Tasi o tatou langona, tasi o tatou whamoe moe. Tasi foi le koulo lo ia tatou. O le whamoe moe lava lea, ia tatou whatali atu le teimi e fio mai ai whatoa whaiawa. Ai a whai u whatali, oti lea. Whatali, oti lea. Ia ele ai ase me mwhai ai. Whai tangata nau taftafa, e ai ama le oti il whatalinga. Whai e ai ama le oti il whatalinga. A o mai ale oti ia alu. Amene. Ai a whaatari a iwana o mai whatu a whai a vai le oti lesi. Amene. Io e whapena lava leo langa. Nala voi leo tui atu ma a o toi menei. Amene. Whapena na o toi me moni o le fionga le atua ma leo langa le tatou te. Whapena na o lai le. E lei se mea la tele tui fua isi launga ma launga atu fua isi mea ele launga atu mea tonu a ia o lo. Whapenana tato iei le teimina nei. Amene. Ma e ola ma e malama lama iai. A o maua lo malosi a wa e malama lama le mea lo anga iei tato. Le lao lo fai mai a matua matala. Wa e te lei loa le aso ma le tu aso e fio mai iei le atali o le tangata. Dai pela le tala le lei. I tau pong nei e tosfu. Me mo mua na wa te atu. They have one purpose, one goal, to meet the group. Tasi alfa moe moe na ia latou fia whaira il whatoa whaiawa. Lato ta penanga melo na lua, te preparation. Wha moe moe o le ta penanga o le nei whatalinga, e ao o na iai se la mepa. O se la mepa o lo iai ma se suau. Ai le ngata ilea, ona o le lei loa o le teimi e fio mai ai. E ao na ame ma se suau. E fa leo leo. Ona e lei loa le aso e lei loa le itu aso. E fio mai ai le whatoa. Whaiawa.
Ona la le fa le tonu le teimi e leilo. E te tau ala matua le leila u tapena. Awa sao le leia fa mai Yesu, e leilo e se angelu e leilo e lo utama. O ye leilo ya. E o foi se angelu e leilo. Na lo utama i lo la so te lo tuat. La na lava le tapena. Fa mai la tu spaia. O isi tau pou, wa ave na ole la mepa, male swau la ye tutonu. A wale avea se fangu swau o fale o leo. Tau fi mai mei ano me tau ai o le tapelanga. A o isi tau pou o popoto, fa mai wa ave la mepa o lo ye le swau tutonu. Ai ave male fangu o lo ave male swau o fale o leo. Ia na o lo le fatani. Awa e umi, e le ilo foi le teimi. E le tau a mais teimi. Awa tulu ia, mahanga ia, a lea tunu o lo whamatala mai. Lea o le culture ia tunu o lo tu sheltus pa ia. A o le teimi, whamai, ai te lea na to asau le po. O ka koe whai ao ka koe mea, amene. Awa tunu ia, e saule, whato a whai a vai le po. E se vai e. Fai lasi fai tana mamala mai, ai vai oi. O lo a mai e le atua ana le culture le atunu o le atua. O le fa tau le leia i mea tau le atua. Amene. Ia, o whakari ua. Whatever. Fai mai o tūrua o pōa e wala au mai lo ma le leo. Wafia mai. Wafia mai le whatoa fai awa. Ia tutūro i runga. Ia ma le tua e. Ia vai atu, ia wale se sua wale si va. Teu la bepa. Na me teu la bepa. Ana umina mula la bepa la me so ele vai la bepa, le me la bepa. E makapau. Ele o pau ora makapau. Wale mo mule le la bepa. Awa mata o na fale tonu la na mumu o na waye ma mata pau le. Belanga ya lenga keu. Amene. Keu ia koea. Famumu. O le ata foi na ta ua. Amene. O isi la bepa o mu masai. O isi la ua makanga makapa. Amene. Fai ngaka ukafukaf. O le alko inga la bepa ngai ke iai. O mu masai. Po ua makanga makapa. Ya. Ela langa makapau la me pale siame o menti la ikia o ngai au kamai a lope la ikia ngai fai mauso amene o vai ngalava amen la hai fai ama makapau ai la mepa ai mo miala keu pa mai ngavala au mai lo wa fio mai fa fai ava pa mai ona tu ale lole lunga la vaenga o fa penana teu la mepa. A wafo ina la ve esia o meu matapau a toi mumu mai ai sa o lai ai le suau a le bela le o le keu o le makapau a le se suau e fiu e keu le makapau ua pea mamale la mepa a wai le o le makapau la inga mumu amene o le suau. Ka ofi mai mea ia o kala lea inga ia o le keimi e whapenga ma koe winga o mea iwa e malama mai. Ia lea la ua. Whai aku ngei wa le lava le suau. O mai leo le aisi e le si vai. A mai e ia kako suau. Wa le lava mako suau. O mai le si vai a avak e le lava umaya makako. O le whako asau le alanga. Ma kuala ko a saule alanga ele saule alanga o akuloa felo ilo umaloa a saule alanga mua amen o le o fa bengang fa be get ready o fa bengale a ka u mai fo e biar sa ngi gal kai be ka u mai ai o le lawa ba akula ba ngale popoko oi a vai lua a vai aku ele lava ba ki goa e uma ya bubu la me pa ele uma felo inga. Mai lo ma lia ia a vai luak fo ele lava ai o ia nga fa ka mai
Ma tua la auto le tala no mai ia le culture lea. I mea e whabenga kupu. This is literal translation o le mea. Awa ai manga fa e ke anu whaka o mani swau. I le kulanga aia inga ia mumula la mepa. Ka awhi mai mea ia inga ia o le keimi wha mamala makoi o lea ke mamala. Mai loa ia. Ia o ia. Ia o na ho lo lea. O e whatau. E foi mai. O tapuni. E malaua tu e wha mai tali al whatau al whea wā o esi. Nei lo to. Aisha. Whakamala. Whakamala. Leanga al tapena. Le il whatalinga. E lei tapena le la waga le la wal whatalinga al whatoa whingama. E le la wo mai le mteimi siri o le whainga tau whawhitauli o leu whengai malato. Tu lai mai le whawhitauli. Ia wa leise mea mo whainga toi sao mai. O le teimi o leu a fio mai le whatoa whingama. A le mele sa tauna tapena le iai. E peo na tapena le sto lima e poto. O le ata foi lea mo tato. Usoe ma le kalesia. Ia vea o tau pou poto. A mai le tala lea ina ia tapena o se tau pou poto. O wane e tau pena o se tau pou valea. Wala vai ele au valea le tau ai a mele. Fai tangata rau tau tafa. O tau pou poto. O e ke le valea. Fai o ke le valea. Lea la ua. O nei lau valea. Ai foi mai. Wa tapuni le faitoa. O le fsini e same ala tapuni le faitoa. I kauta ia tunu ala tapuni le faitoa ala ia tangata leanga. E o mai e whabenao na whavevesi le mo meo le wedding. Ois. E o mai anga oile. Le mana mea pe anga oia le ia le tama. Ai mana e pay ransom foi lele na ia to fa foi mai ai. Ela foi lá no puri faitoa ai na ia. Pui mo me la valauria. Awana ia se me a fai na ila to. That's why they locked the door. Once lo enter tonu faitoa fa ia va. Ora tapuni lo faitoa. Ona e masani na tupu me ia i tonu al culture leo lo fa tala ai fai poi ponga nei. Sa tupu ia tato. Ai tupu ia tunu ia. Leo lo fa tala i tala le. Le la loka. Ia o le mo fai na toi sao mai. Vai le stau pona eu taftafa, vai le bei loka e la tua le se o le se ava no. E ko la kula ma usua o le se be. E ma quale mo fai anche lì se ai si ir kai bile. Amen. Fai la uso ka fa o ke le kalia sa ai si pa ai si mai ka. E kalia o el kai binga ai si mai ya ke lo ala ma fa ya amen. Ai si mai ir kai bile ele ma fai o ko kalia sa ai. Anga ele la ka pe nga amen. Le o le vanga la nga ku le be anga ke gofo fa ka le fa ka be ya o es ka la okay amen. La unga fa fia kura u fenga luenga la unga anga ke ngofo mai a pe ya ke le ke ya ai ko ai si mai la kai bil amen fer ka ka ngale lu el fa be ke lu fe lo aunga ko ai si mai a ke u pa o mai kai bil le a wa ka mai le anga le u fa i la wais yo vole karia sais Koe mai whaalava man ka penga ma wale karia fo. Ka ofi le mai me ngai le me nga kur kuspai e yo la ko winga ka ua ka nga e faro longo e mai e mama la mai. O kala fo ngai o lo fi nga wai ke lo fai au ma ke lo fai o fai au. O is fai au fa mai. O le swau e le o le nga pai. O is fai au fa mai o swau o le nga pai. O is fai aonga mai o le swau ele o le nganga paia. O is fai aonga mai ele ai ele o se nganga paia. Ia o maula le o sawal ga ka ia malanga falinga.
Wai wang fa mai le si la wale falinga mai le atua. Ia ma finga wa ia ana mela le ngai e finga fa fe au makanga la unga ma wa kus pa ia. Au fi koso inga ai ma la falongolongo. Wale lo la kompo fe akar ko ia. Pe nga pa ia pe le nga pa ia. Ala e wingo ia mea. Ala al ma fuanga ala al ka u ngai mea o lo fa pe nga fa kala mai. E fa foga mai o ko. E o fa ia kwa uia i le conviction ale nga pa ia o le atua. Fa la vela o isi fa mai la to e leo se nga pa ia. O nga la ka fa ka ma o ais vai lua mai. Or lako they look at it's like all the issue all the fakau male vai lua mai. That is not the issue all parable there. All the issue all the parable there all the kapenga le lei male watch out o amen. All kapenga le lei ya lava lo kapenga ya sound fa kwa fa ya va all le lei lo kapenga. It's not so much of the buying and the selling and the sharing of the oil. Ang alai fa makala ile culture le akule ai manga le oil kia le fa ka mai ai ke sau male la mepa ai uku le swau abene so la lai fa makala ile culture le aku ai aku mai me fa le nganga e ma fa fa le o le ale me fa ye ka ko o le aso e fio mai ele fa ka fa ya ba o so poco po so malos o angi me fa ye o ka ko uri le aso abene. I am the starter of your faith and I'm also the finisher of your faith. Ele vem cá com a maca, ele vem cá com fai ua. Kasel cá que vem a maca com fai uma Jesus, amém. Nga oia nga ke a maca cá com kafkuri o lei, nga oia foi com fai uma, amém. Awa que vai que fai uma lo pouco malo wa kamai. E que lema faia. O que lema faia foi, amém. Only by the grace of God. Ala le wingo le swau, ala le wingo la mepa. Ai alo so el kuspai lu wingo la mepa. Lamp refer to the word. Also this time lamp refer il spiritual kanaka. Pero famaya ola upwa it's a lamp to my feet. I advise in kuspaya lamp is also the spirit of kanaka. Wa mumu inga wa fio ai Yesu, amen. Wa yaile light inga wa fio ai light ole tua. Both the word and the spirit of a man, there's only one oil that can supply al belga. Only the spirit of God. Lim fenga mula la bepa pa le ile ganga ole khua. Le fenga mama le upo le khua se va ngale ganga ole khua. Fa ko amala malama le upo le khua pe a fio le ganga pa ia ya te oi amen. Fa ko a ola lo ganga pe a fio le ganga ole tua I tonu ya te oi. Bo mia kako. The issue is the oil and the lamp keep burning. And the oil keep flowing for the groom to come. Ekalesia, ole aka leo leolo o mai ele atu. Ne ia tafe pele swau le. Ia nau foi le ekalesia le swau le. Ia matua tafe pea, ma ia tafe pea. Na to te lo le atafe mai a e saule ankle deep, se saule ile tuli, se saule surunga titi sei o na matua lo loto na fe ausi ai lea. Ia o mai ala so fio mai ai Yesu o lo tafe pea le soa u le o le nganga o le atua yo tato wola. A o mumu ai pea male la mepa ele ngata o le mala malama o ke riso I to tonu ya tato. A le nganga o tato o lo ola pea. Amen. Ai mai so le upo le atua o lo fa benao na ola I to tonu ya tato. Both the lamp of the word and the lamp of the spirit of a person, only one oil can supply. It's the Holy Ghost. Tu se Sakaria o lo fa benao fa mtala ile angelu ya Sakaria. Ia le winga o le swau ma le lamepa.
Na wai te talo mo tau le nganga pa ia ia wala va nei alwe se le nganga pa ia mo tatou mo le nganga mo le mo langa. I may say Ecclesia, every church, they have to desire for the Holy Ghost to continue to flow. Amen. Tai foi le tua ele ngale assembly. I may say full gospel. All the Pentecostal churches, they love the Holy Spirit. They always want the Holy Ghost to flow. I have kai le kua. Le foi mai le tua ia e tau tatou nau le nganga o le tua. Ele iska ko malosi ka ke o ai la solea. Awa foi e fola ilo poko malo wakamai. I fola. Yes, I will be there by the grace of God. Amen. And le se se tatou e amata, e le foi se tatou fai ua. O le leitau futuringa o te tamoe ai a uia na amata Yesu, na Yesu foi ngā koe whau maa. A le aila Yesu ele uma. Amen. Hallelujah. O le mele e mana malama iai. A su e la ile fionga le atua. Pau ai o me lua. O le upo le atua. Ma le anganga o le atua. Amen. Mele i al matuana unau oe le anganga o le atua. Na unau oe ia whatupu pea. Ia oso pea. Ia tafe pea. Amen. A wala waku le wala au sau roma. Karia le li. Karia le nganga pa ia. Ia e fia i mea le anganga pa ia. Wala swau na mumu ai pele la bepa. Amen. Palongo mai la lesi mele la tawat. Me ia e mala mai. E maua pea la utupe. Si la ia kupe la wanga le. Nga fakulo e fakau mai fa o ya wale. They have the money. But they didn't have the oil. Usoi. Ele me fai la kupera ave ai oil fako ale aso fako lu felo ai. Amen. Na le oil me fai nga ave oil aso ke lu felo ai. La lo vinga lo ngabe ia ngau lo loto ile nganga o le atu. Awai ai atu pe ale lo le nganga o le atu. Wala ia masao ha. Ele okupe fa fika u yo fakalinga le. Ele le lava okupe. Ele o le lava o me ai. Ele o le ai o gi lava. Ele o le lava o gi beingu. O le mea fa le kongu ai. O le lava o le suau. Ka ofi mai le kalesia me ngai kau. You can have all the money in the world. You can have every clothing. Whatever you have, you can have all the drinks and all the food. But if you don't have the Spirit of God, kalo fai. Ona yei tangata sa yei le nganga o le atua, wa leo to yei le nganga o le atua. E kalesia na yei le nganga o le atua, wa leo to yei le nganga o le atua. E le fai tio la o whamtalanga lea, ai o le warning lea mo, oe maa umatato. Ana leo wa tau mai i le tala le lei tau pou e tosfu. Fai tali ai lisho i la tau ma la tau wa onga, fa mai i leo le nganga o le atua, because they major on the issue of buying and selling. But they forgot that is not the key issue o le parable nei. O le tapenanga i la tau fatamala. Fatamala le tapenanga. Wa le lava le suau. Le hai se suau. O mai le taimi. Ua fa benana le ai. Te loe. O le mefo na o ia choe o ia cha. Ata fatamala. E o le taimi e wala uai ua saun fato a fai a waa. A wale o to hele nganga o le atua ia choe ma. O le ala le mea o le a fa benana fa. Too late. E le mwhainga kakala le fai kukoa mo i la tou fatamala. Fatalofa le tangata e o tafutafa. Aue te fatamala. Fai upa suma le tonu fa popoto e fai tau mai. Fai upa suma le tonu. O lea, i outou mata lai, a wātou te leilo le aso po le tu aso e sa wai le atali o le tangata. Se utou fa fonga lai. Matala. Ana leo tatou tanua tangata sa ke usiano e o tifo e leo koe kesia. Ana kaku farisa. Pe kokoru e kaka wa uma o kaku ge. Sa kerisiango e feo kifo o leo koe kerisia.
sa ia le nga pa ia fio ki fo nga le nga lau fa ia lau ia ele failang ka ko fa be a be nga i kala faku benga e le ka ko ka ngua e ia ke le manga ka ke le manga o foi ba ka ko le ka le sia ia o wa ngau mai lava ai nga fo i ma fa be nga fa mole pe fai o fa galo ko malu sei fai ia fa le lau singa o le fa ngau ia pe a nga le anga ia pe fa pe o pa ko le a mai gei a ko wa le kalesia ka woki mai ya o feo lolo oki o ka ngua e le loku i kalesia ka ngua o le va ka pui ma le ava fa ele nga ka ile o le ava ngole fa evangelia ai isio ai o loko ko e ma feo la pe amen mal me moia ka ke le fia ka ngua se ka ngaka u fa pe ngaka i lo ele halu se manguia ya ma asa o ki ngo ai la so nga ke le fa o for la ku le manguia o nga ka lo fa le u ngo le o ya ya la wa se o ala fe e se o ma bu wa se o ma ba yo le go fuanga e fa pe nga asa le vevelo le afia le nga ka le fa ba e ilo ele fa yo fa ma kengo al ubi o ilo la po ai amen ka ke le va ai al kala nga ila ko e fa be nga mal kala nga al kuspaia la fa bal kuspaia ilo ele fa ma kengo ai fia ko la lu ya ga va ile ya amen kalesia ya ola makala awala va ge fa kamala ke bi ge awala ge fa kalinga e lua bea al fa kali o ke be sa wa ia pole o mai lo ai o mai lo ki la ke ka penga pea o lo yai persuau o lo kafe pea o lo mu foi la me pa bene o le besi nga ka wa mai ma ko ke le la unga ku masal salo anga le kala pelo le fiona le ku o pomo i mo fa maong i le kongo le fiona le ai ka kongo ai o la ile ma mangui ai o amen a o la so kio ai ile amen per ka fa ka kongo ai kio lai ai o se aso kio ai ile amen ngai maka ile ile fa maong i le upo le tua amen ele kala pelo le li ai be ka penga la ia ke lo la me pa amen ma vai swau ia lava pel swau ia kafe pel swau abele awange fa pe auko ma fonga mai ele kai bi alwa lwa ma ka foya ka ule ia ku swau abele banga le mo biel ko fa kumu ya wal vai sau pe fa kumu sau fa kumu wa kele ame o le langa ngai fai fo fa level ki apolo al fa level fo yo kingo amele ko fa o ku lo kingo mai fai se o ya le fa le kongo i be iske fai ama e fa le lave mai amen awor ku sia fo le ska ku sia o ya o amele a ke lo ka vivia o ma nga flesh fa le lave a lava le swau ele malo a kafe al swau ele malo pai la lo uso upu muli le fai ai a kumu an so uma cafe ele ma fai ki apolo malkingo pai both the flesh and Satan cannot beat the spirit amen o la ma cafe per so o le ganga le li amen a la overflow e lo yo maka fai el gaga ka fa e lo yo foringa pe overflow amen e lo foi euforinga pe afai wa ka nga amen yo e lo foi euforinga pe afai ka le ya amen pe ga ka fa se ki kilo mai euforinga smile ai amen smile ai I've got the oil amen yeah let's all stand ave se pace via Age to age you're still the same by the power of the name El Shaddai, El Shaddai, Elkanah Adonai. We would praise and lift you high, El Shaddai.
hands. You saved the son of Abraham through the power